Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалланӑ паркра кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем чылай пулӗҫ. Чӑваш этнопаркне тунӑ май ун сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнмалла. Шупашкар этнопаркне тӗп хулари Амазония тата Шупашкар районӗнчи Ясна комплекссем кӗреҫҫӗ. Республика кунӗ тӗлне Амазония паркра халапсен паттӑрӗсен аллейи тата фонтансем пулӗҫ. Каярах Смешарика Ленд аттракционсен хули, Тухья музей комплексӗ, аквапарк тата ресторан уҫӑлӗ. Халӗ паркра шыв упрамалли вырӑн тунӑ, ҫуран ҫӳремелли ҫулсем пур. Фонтан пайӗсене хатӗрлесе хунӑ, ҫутӑ пралукӗсене карнӑ. 2018 ҫулта финансировани вӗҫленсе пымалла вара, эпир кӗтеп пӗр инвестор хӑйӗн объекчӗсене туса пӗтерессе. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме кӑҫал федераци бюджетӗнчен 200 миллион уйӑрӗ. Ҫитес ҫул та ҫавӑн чухлех пулӗ тесе палӑртрӗ Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин. Туристсене илӗртекен объектсене вара хысна укҫипе мар, инвесторсен нухрачӗпе тума палӑртнӑ. Ларӑва пуҫтарӑннӑ архитекторсем ҫак объектсене ҫӗкленӗ чух наци культурине, йӑли-йӗркине тата историне шута илмеллине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Этнокомплекс хуламӑра ҫӗнӗ сӑн кӗртме ҫеҫ мар, туризма аталантарма та пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Игорь Зверев.